So, grüß euch, habe die Ehre, Mahlzeit, Fullersack. Ich zock wieder auf der PS4. Ich hab zwar die PlayStation 5, aber das haut net so hin. Das sag ich euch jetzt dann gleich, warum. Erst einmal den killen noch. Und zwar Folgendes. Die kann ich schon brauchen. Und zwar geht's um Folgendes. Du kannst den Controller von der PS4 nicht nutzen, ne? Leute, das ist das Problem. Da ist einer. Der hat einmal ein Scar. Der hat zwei Scars. Also wie gesagt, die PS5 ist geil, aber es gibt einige Probleme. Die werd's schon noch merken. Also wenn's einen guten PS4-Controller habt, könnt's zum Fortnite-Spielen nicht usen, ihr könnt es für Cold War hernehmen, ja, klar. Oder für manche Spiele, die halt auf der PS4 auch gegangen sind. Und drum zock ich jetzt wieder auf der PS4 Fortnite. Natürlich, der Controller ist geil, da brauchen wir nicht reden, aber was bringt's da? Und ich kann nicht ohne Paddles spielen. Ich kann's einfach nicht. Nimmer, sagen wir mal so. Ich kann's einfach nimmer. Das ist das Problem bei der ganzen Geschichte. Und es gibt auch noch keinen so wirklich King Controller. King Controller gibt's angeblich einen. Ah, gut. Oh, was ist da los? Was ist das? Ah. Da unten steht auch noch einer. Das ist auch ein Langer, scheiße. Okay, kann ich brauchen. Oh, Sniper. Da muss ich fast mitnehmen, lass ich die da, scheiß drauf. Komm da. Moment. Jetzt hat's aber sauber erwischt. Wo ist er? Wo läuft der hin? Hä? Wo ist er? Wo ist er? So, jetzt möchte ich das so rum. Easy, Leit. So ein Pisser. Scheiß Superkräfte, die braucht kein Mensch. Die kann man brauchen. Fix, ich hab halt nix mehr zum Bauen. Brauch was zum Bauen. Ja, wir wollen, ja genau, mit der Playsi. Ja. Ansonsten is schon geil, ja, klar. Aber es nervt halt ein bissel. Dann hab ich eben die 2.1, geht natürlich auch noch net. Das is klar, weil es gibt eigentlich keinen Monitor, der das kann, nur am Fernseh. Was haben wir noch? So ein Pisser, echt. Dann gibt mir halt auch wieder ein Damage. Was is noch geil? Ja, schnell is halt wie Sau. Ich mein, ich hab's ja schon gespielt mit dem anderen Controller, aber sau schwer halt. Was haben wir noch? Ja, kein Optik-Ausgang, das heißt, du kannst dein Headset net anschließen. Alter, was is da hinten los? Also, das is auch schwierig. Du brauchst jetzt einen Adapter, HDMI, dass du einen gescheiten Sound hast. Ja, es hat schon ein paar Nachteile. Ja, was war jetzt das? Voll das Shaken. Was haben wir da? Da is ein Lama, oder was? Da is ein Lama. Hör auf zum Springen. Alter. Er trifft mich hart, ey. Wie immer. Ich hab ihn auch hart getroffen. So was kann ich net machen. So was. Also mit dem neuen Controller. Wo is denn jetzt der? Steckt sich der da unten oder was? Ah, da is er. Aha. Ja, so is er das Kind. Mit der, ich hab schon. Okay. Jetzt muss kommen, Alter. Jetzt muss kommen. Mein Gott, wo sind die? Nee, die Pisser, echt. So schaut's aus, Leit. Easy win, hey. Na gut, das war's. Das wollt ich noch mal sagen. Servus, Mahlzeit.